Oh yes, hello hello all lovers of 10 TV worldwide. Muraho, mumeze fresh, mumeze fresh, mumeze fresh. Ni Sten Promoter muri kumwe kuri micro, aho tubazaniye amakuru nuvuga neza ko ariko aravugisha benshi, ariko aravugwa hirya no hino. Umunezero udasanzwe kuri Mutima Rokomedie, Mutima Rokomedie. Kuba hawe imodokari, umumyi w'imodokari n'ishirahamwe Assurance Bis, Assurance Bik, ryahoze ambassador waryo ari Sarbi. Ndibaza benshi murarizi iryo shirahamwe. Sarbi yaheruka no gusohorera indirimbo Assurance Bik. Ndibaza muca muyibona, indirimbo itambika uku iri mu mudiho w'igikongomani kongomani. Uyu munsi rero tuvugana, contrat ya Sat-B n'iryo shirahamwe yamaze kurangira. Uyu mwanya hakaba hashikiriwe uwo bita Mutima Rokomedie, niwo agiye kuba brand ambassador w'iryo shirahamwe Assurance Bik. Rero nk'uko mubizi, kuri iryo shirahamwe risanzwe rikingirana cyane cyane impanuka zigiye zitandukanye, aho imiduga igonganye, iryo shirahamwe riragufasha muri ibice nk'ibiriya. Iyo ugize isanganya zitandukanye, iryo shirahamwe riba rihari kugira rishobore kugufasha. Rero ni Mutima Rokomedie ubu nyene tuvugana, nk'uko muri ko murabibona amafoto, ahejeje guhabwa umumyi w'imodokari n'iryo shirahamwe, agiye gufasha gutangariza ibikorwa vyaryo kugira rishobore gushikira benshi, iryo shirahamwe rishobore kuja mu mitima ya benshi, bashobore kuryirukira ari benshi biciye kuri Mutima Rokomedie. Novuga félicitations sana kuri Mutima Rokomedie, iyo ukoze cyane nta kidashoboka. Mu byo yavuze yuko yipfuje kugura umuduga kuva kera, ariko akaba atigeze ashobora kugirirwa amahirwe yo kushobora kuwuronka. Mugo uno munsi mu myaka yafise akaba aronkejwe umuduga bivanye n'ingabirano asanzwe afise. Icyo nokubwira wowe uriko uradukurikirana, ku ngabirano iyo ariyo yose wowe ufise, ntuyikengere, kuko ishobora kugushikana ku ndoto zawe utiteze nuko uzona zishikako. Ni Sten Promoter mwari kumwe kuri micro. Kora subscribe utarayikora, partage, share kugira bishikire benshi muri rwa rukundo nyene. Turabakunda cyane.